Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai kezingkeu zi 9 tingkum 2023 ba mai tingchua kedeirei gu ma nsa, Zeme kuâ gene i ne haimena hangge lia gai de ra de lei. South India, Tamil Nadu ge Biharime nai Tamilianme kakleube pelei ze kera sa ne sampaume Portal OP India Chief Executive Officer benai chi news kateleume editor zai chargesme ze nîm ra hangge Tamil Nadu Policeme ne case ze register tew gai ne lei ze kacheu de lei. Zai Tamil Nadu Avadi City Police Commissioner ne sa ze Tamil Nadu ge Biharime nai Tamilianme kakleube pelei ze kera sa ne sampaume ze portal CEO Rahul Roshan benai news kateleube peu editor Nupur Sharma ne lei ze sa lei. Zaine keraibe ting ge Tamil Nadu Policeme ne Tamil Nadu ge Biharime nai Tamilianme kakleube pelei belam ge social media ge post tewme BJP President K Annamalai Tamil Nadu benai BJP for Bihar BJP spokesperson Prashant Umro zai Dainik Bhaskar gu newspaper kateleube peu Mohammed Tanvir aime post du FIR ze kai gai de lei ze kacheu lei. Zaine Bihar gene official delegationme Tamil Nadu ge ai Biharime nai Tamilme kakleube pat lei kacheube lam ge pie ra hangge Tamil Nadu tatchang ze chi Tamil Nadu ge Bihari migrant worker matâtewme ramme ze nguampau gai de lei ze du kacheu lei. Zaine Naga National Socialist Council of Nagaland, NSCNme ne Government of Indiame nai Myanmar governmentme ne chuna All Naga Political Prisoner of War, NPPOWme je kebangki ge kai ze bambe ze zai bang ze bambe ze kelo ze mpat kai ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam ge Crime Branch teamme bau ne Assam ge SIM activate tew lube black SIM zuame mina hangkereume ne Pakistani agentme hang du aipau SIM ze activate tew lube zua gai beibe ziegene nîm de lei ze kacheu de lei. Zaine Crime Branch team policeme ne Assam ge ai mina hangkereume SIM activate tew lube black SIM zuame je nîmbe ze Nagaon benai Morigaon District of Assam gene nîm de lei ze kacheu de lei. Zai ai mina hangkereume je nîmbe ge ADDL SP Crime, zai SDPO Kaliabor, zai several police, policeme kecham chambe Nagaon District gene wang ze ai mina hangkereume je nîm de lei ze kacheu lei. Zaine kedeirei hepuime gu tingmik International Women Day nzenai kezingkeu zie 8 tingkum 2023 sum mai pat rabe suage Indian Air Force, IAFme ne mpuimi mina hangkat Saliza Dami kacheube pui ze Western Sector ge Command of a Frontline Combat Unit gu Group Captain hang kelang gai de lei ze kacheu lei. Zai Indian Air Force, IAF Women Officer neilimbe kakreibe sipai mpuimi Women Officer kau ze Command of Frontline Combat Unit Group Captain Western Sector hangge kelang gaibe ze namai lut gene zai medau du ngau makbe mpuimi ze aigumbe tâpung ra hangge kelang gaibe ze railangbe rei de lei ze sa lei. Zaine chuna mpuimi officer Saliza Dami kacheube pui ze Indian Air Force Group Captain hangge kelang gaibe tabam ze Indian Army gu Colonel tabam benai kanzua kau lei ze kacheu de lei. Zaine chuna pechu ze Indian Air Force, IAFme ne Group Captain hangge ai Indian Air Force ge kelang gai lube changge Operation Branch Frontline Command Headquarter ge lang gai ne lei ze kacheu lei. Zaine Group Captain Saliza Dami du ze Punjab Ludhiana gene lungkeu de lei ze kacheu de lei. Zai pechu ze tettibe tingkum kum 2003 kum ge helicopter pilot chang ra hangge kelang gai ze pa ne helicopter pilot tewbe ting ge ze kunta kak 2800 helicopter kerei gai de lei ze kacheu de lei. Zai pa helicopter tettibe tingkum kum 2003 kum ge kerei lube changge pechu Air Force ge teigut gai ze tettibe tingkum kum 2005 kum ge Flight Lieutenant ge kelang gai de lei ze kacheu de lei. Zai tettibe tingkum kum 2009 kum ge pechu Squadron Leader hangge kelang gai kakdai de lei ze kacheu lei. Zai tettibe tingkum kum 2016 kum ge pechu neilimbe kakreibe sipai ruage Wing Commander hangge kelang gai de lei ze kacheu de lei. Zai wang dai ze tettibe tingkum kum 2019 kum ge pechu Flight Commander hangge kelang gai lei ze kacheu de lei. Zai Saliza Dami ne India ge mpuimi ruage Flight Commander chang gaibe ze neilimbe kakreibe sipai ruage ze railangbe lei ze sa lei. Zaine Manipur Churachandpur District ge hemi taupat ze kelaki rukansiabe gene ziemmena ki gu property pe kilung ge teitatewbe penui gu mâ crore ramme rukansiabe pemi crore kat riâ gumbe runsia ni de lei ze sa lei. Zai Manipur Churachandpur District ge ai hemi taupatbe ze Tuibong kacheube bam ge taupat de lei ze kacheu de lei. Zai chige hemi taupatbe gene kelak medai heki runsia ni lei ze cheu zai penui gu property mâ crore ramme rukansiabe pemi crore kat riâ gumbe runsia ni de lei ze mâ nsa pau gai de lei. Zaine chige hemi taupatbe gene ziemmename je ru hezam gaibe zai ziemmename je ruchat nibe pangka za mâ du seume lei ze kacheu lei. Zaine official sourcesme ne sa ze chige hemi taupatbe gene ziemmena nripat ti da leuse du ziemmena ki kelak medai rube gene penui kilung ge mâ merua teitatewbe merua ramme katu nripat lak ti ze heki lui, heki medai lui runiang ni de lei ze sa lei. Zaine Nagaland Dimapur ge Indian Army sipaime ruage besuitewbepeu command hangge Lieutenant General HS Sahi ze kelang gai de lei ze kacheu lei, tat tibe hemamai geneu. Zai PRO Defence ne statement ge sa ze Lieutenant General Sahi ze tat tibe tingkum 1988 kum ge Rajput Regiment ge commission kau lei ze kacheu de lei. Zaine chi runne mak ze pa ze New Delhi gu Alumni of Indian Military Academy, Dehradun, Defence Service Staff College zai Wellington Army War College Mhow zai National Defence College kau lei ze sa lei. Zaine Ukrainian kedei ge Russia sipaime ne Bakhmut City kacheube bam ze chuna penui gu bomb i kaksangbe ramme artillery system, howitzer, zai bomb kedi kedibe city ge tuâ gai bei ze city pelui kasangbe Bakhmut City, city kedibe ze dei nsia dai kam ne lei ze kacheu de lei. Zaine chuna Russia sipaime ne Ukrainian Bakhmut City ze capture tew ze penui suisui tew ze penui ne gua ne lei ze sa lei. Chipau ziegene Ukrainian gu President Volodymyr Zelensky ne Ukraine sipaime ramme je chi Bakhmut City ge gekie ze lang gai de ra hangge tew ze la lei ze kacheu lei. Russia sipaime je chi Bakhmut City gene kumto dai ra hangge zeu. Zaine Russian capital city Moscowme ne Russian sipaime mina chang changme je tat tibe hechai kakge du Eastern Ukrainian city ze capture tew ra gua dai ra hangge lang gai de lei ze kacheu lei. Zaine Russian Moscowme ne penui gu sipaime mina chang changme je chi Eastern Ukrainian city ge gua gut ra hangge sipai lang gai de lei ze kacheu lei. Kagene chi Eastern Ukrainian city ge ze Ukrainian sipaime kie kesangbe ziegene Russian Moscow sipaime mina chang changme sipai lang gai ze bam leuse du chi Eastern Ukrainian city ze gua gut lak ta de lei ze kacheu lei. Zai Ukrainian gu President Volodymyr Zelensky ne sa ze, Ukraine sipaime ramme bam ze zai Russia sipaime je hereitew rabe runne mak ze penui gu city, penui dei ze du hekat kai ra hangge bam kau lei ze sa lei. Zaine Ukraine kedei ge Russiame nai Ukraine sipaime hereitew gai dadege South Korean defence industryme hangge kahingnambe chang di de lei ze kacheu lei. South Koreanme ne Russiame nai Ukraineme kahereibe ge mâ du kakezaube du ga zai kakebuakbe du ga lei ze kacheu. Kagene penui gu hereime ru gimi ramme zua gaibe gene pelap misongga ze South Korean defence industryme hangge ngau de lei ze kacheu lei. South Korean defence industry gene Ukrainianme ne gimi hereime ru lu chang dibe ze chuna pe mi dollar gene 17.3 billion dollar riâ lu chang de lei ze kacheu lei. Zai 140% na tat tibe tingkum kum 2021 kum gene ntua lei ze sa lei. Aigene namai kezingkeu hezie 9 tingkum 2023, bamai tingchua kedeirei gu ma nsa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.